Jel and Migo Lakindanum and family, Jello and Benis Lakindanum and family, Yoli Tayag, Waylee Midel, Jenna Winston, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Chi and Jay Carreon, Manlutak Medina and Polintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Dembert Pinlac, Perdi Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Ann Ronquillo, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Emerito and Zenaida David, Ernesto and Paz Dabu and family, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Sion and Marco Manabat, Almario and Sikat family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Fernando and Rebecca Clemente, Virilio David, Roberto Clemente III, Emily Garcia, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Martha Cielo de los Santos, Shane Torres, Nisa Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Soy Yap and Sol Yap and family, Il Luis Biani and Bianca de los Santos. Para king safe trip da ri Adrian, Kate and Ali Nulud. Para king kayadwanan da ri Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virinia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Ovencia Romero, Alicia Kayanan, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Randy and Napoles Sanchez, Piches Ocampo, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Dante and Tutet Torres, Claire Cassandra Maia, Michelle Pauline Deirit, Eduardo Sikat, Paz Lintag Sason, Marilu Ortalia, John Romel Manlutak, Johncel Akira Manlutak, Jane Cabrata, Marcelino Lagman, Marieta Mendoza. Para king kapaldanan da ri Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Floren Mandap, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman Entes. Para karing meang bie tang kapatad, Jerome Manlutak, Maria Juliana Gomez, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Albina, Benjamin, Consolacion, Arsenio, Reynaldo, Benjamin, Jennifer, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Ignacio, Marcela, George, Jose, Paciencia, Maxima, Raymunda, Rodolfo, Ramier, Bautista, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Aimee Gaza, Marisa David, Michael Mendoza, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Judita Uy, Isidro Maria, Erico Mariano, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Etulio Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Jose Martin, Ligaya Carreon, Constancia Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Mary Hilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Basilio, Beatriz, Magdaleno, Escolastica, Severina, Juana, Andres, Clara, Jennifer, Randy, Basilio, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Homer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad, Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Daniel, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Sita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Rose, Luz Teodora, Miguel Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena Emerciana, Reynaldo Salvador Torres, Luz Reino, Ray Ronnie, Edilberto Gusioco, Jose Salvadora, Juan Severa, Maximo, Raymunda, Roberto Wang, Lorenza, Kenching Mariano, Maria Luz, Lucila, Gerardo, Macario, Encarnacion, Cleope, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Nestor, Aurea, Lucila Corazon, Elena, Ernesto, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenilda, Felipe, Marivic, Antonia, Mariano, Escolastica Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Inco, Juliana, Corazon Sicat, Ains, Joan Otto, Brandel, Hendrix Gotembos, Perdi Lising, Janet Inco, Rosalina, Crescenciano, Consolacion, Felipe, Leonica, Euloia Pangan, Osmeña Mendoza, Rodolfo Castillo, Janus, Avelina, Arcio, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Junior and Senior, Juanita, Jesus, Dolores, Cornelio, Francisco, Sercia, Moina, Eduardo Yap, Noli Salvador, Federico Martin Senior, Edna Martin, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Batung 50 linto yang mayumaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Batung 50 linto yang mayumaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing kalasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing kalasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning sinubli mebie Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, atsu tana king katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. At king kekatamung ebanghelyu ngeni, damdaman tamu nung makananu ing Ginu tamung sinubling mebie. Atsu ya king pangpang na ning dagat-dagatan na ning Galilea, kabang alben na la ri Pedro a manasan, igkat na lang mengan, at kaybat kitnan ne ing kayang kakaluguran. Pedro, kaluguran mu ko? Karing penandit a kukutnan na katamu ning Apung Ginu nung kakaluguran taya. At karing penandit a pakibat tamu ing kataksilan kaya. Karing penandit a kukutnan na katamu ning Ginu nung kaluguran taya. At karing penandit a lilingid taya. Anyawaran tamu king mipnung kababan lub ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax ex hominibus. Et in terra pax ex hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax ex hominibus. Et in terra pax ex hominibus. Domine Filii Unigenitum, Iesu Christe. Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax ex hominibus. Et in terra pax ex hominibus. Quoniam tu solus sanctus solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax ex hominibus. Et in terra pax ex hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tumula ya sanang e mu nanu ing balayan mu busal ning mibayu nang pamibiebie, ban ring sablang mipamatulan king pangasubli na karela ning maligaya mung pamanampun, manaya lang mipnung kapanaligan ampon kapasalamatan king aldo na ning pangasubling mie king kapupusan na ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Rapat da ring Apostol. Pengutnan na la ding matas a saserdote ring apostol, "Maigpit da kayung tintuan king e na ko tuturu tungkul king lagyu ning taung iti." Ngana karela, Dapat lawan yu kung nanu ing kekayung depatan. Kinalat yu king mabilug a Jerusalem ing kekayung tuturu, at buri yu pang iparsala kekami ing keyang pangamate." Mekibat la ri Pedro ampo ding aliwang apostol, ngara, "Kailangan ing pamintuan mi ing Dios at aliwa ring tau. Ing Dios da ring kekatamung pipumpunan, pepasublian neng mie i Jesus, kaybat yang pete king krus, tinas ne ning Dios king dane nang wanan, bang maging pamuntuk at talapagligtas ding tau. Ban kanita, mikapamikatagun lang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing karelang kasalanan. Testigu kami tungkul kareting bage at antimuri ning Banal a Espiritu, ing kalam a pagkalub ning Dios karing mapamintu keya." Kaybat tintuan da la na e na magsalitang pasibayu king lagyu nang Jesus, at layun da na lang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king arapan na ning konsehu, uling ila meyakit lang karapat-dapat dumalan kaligaligan alang-alang king lagyu nang Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Ikanta taya pu. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pupurian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu paintulut ing tumula la king kakung kabiguan ding kanakung kalaban. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan. E mu ku inabe karing pagpadulung na king kutkutan. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pagkantayan kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat. E yu kakalingwan pasalamat king lagyu nang banal. Saguli mu ing keyang mua, kabang kaba ing keyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring atin lua, dapot datang ing tula. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kanaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kanakung pamagsalbat. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, mikametung kung pamipatilip at dimdam ku ing siwala ra ding dakal at laksa-laksang anghel, makapadurut la king trono karing apat a mabie lelangan at karing makatua. Ngarang kakantang masikan, ing Korderong pete ra karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan, at sikanan, dangal, ligaya, at kapurian. At dimdam ku lang kakanta ring lelangan a atyu banua, king yatu, king lalam ning yatu, at ding atyu king dayat malat, ding sablang lelangan king mabilug a sikluban. King makalukluk king trono at king Kordero, miyabe ing dangal, ligaya, kapurian, at upaya angga king kapilan pa man. Ngarang mekibat ding apat mabie lelangan, Amen, at migsakab la ring makatua at simban de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginung Jesus, gawan mong malino ring amanu kekami, palablaban mu king lugud ding pusu mi, potang pakisabian mu kami. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad keta king pasigan ning dayat malat ning Tiberias, anti keni pangapalyari. I Simon Pedro, i Tomas a meyaus Kambal, i Natanael a tau Cana, Galilea, ring anak nang Zebedeo at ding adua pa karing alagad nang Jesus, makatipun la. I Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku." "Tuki ke keka," ngara keya. Meko la pin at sinake la king bangka, dapot itang kabukas a ita e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan, malapit king danum. Dapot ding alagad e ra balu king ya i Jesus. Minaus ya karela, "O anak, atin kayung arak a payasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngana karela, "Ibaldug ye king ing kekong lambat king banda nang wanan ning bangka, at atin kong akwa." Bildug de pin ing lambat, menikwa lang tutung dakal a yasan, inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Yapin ya ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king yapin ya ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal, at belabal ne king katawan na. Pablasang kulang namu ing lubas yang lubus, at linundag ya king danum. Ding aliwang alagad sidsad de ing bangka, guguyud de king danum ing lambat a mipnung asan. E la binang marayu king pasigan, at atin la mu mang dinalan a yarda karayu. Inyang mekasaka no king pasigan, disnan dang ating mapilan a tinape karin, at atin aping mibaba ya, ating asan a makaderang babo na. Nganang Jesus kanita karela, "Magdala kayung mapilan karing asan a kaybat-aybat yu pa mung arakap." I Simon Pedro, sinampa ya king bangka at ginuyud ne king pasigan ing lambat. Mipnu yang asan a mangaragul, dinalan la't 53 e gana-gana. Bista man anti la keta karakal, e ya bitasang mengasira ing lambat. I Jesus ngana karela, "Meko keni, magumpisal tamu, magalmusal tamu." Metung man karing alagad alang mengangas kinutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king yapin ya ing Ginu, inya linapit ya i Jesus. Kinua ne ing tinape at binye ne karela. Makanyan mu naman ing depatan na king asan. Iti pin ya ing katlu nang pamipakit Jesus karing keyang alagad, kaybat ning pangasubli nang mebie. I Jesus at i Pedro, inyang kayari rang mengan, ngarang sinabi kang Pedro, "Simon, a anak nang Juan, kaluguran mu ku migit king lugud da ka kurete?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Wa, Ginu, balu mu kaluguran da ka." Inulit nang sinabing, i Jesus ngana keya, "Pakanan mo ring kanakung biserung tupa." Inulit nang sinabing Jesus keya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" "Wa, Ginu," nganang mekibat, "balu mu naman ing kaluguran da ka." I Jesus ngana keya, "Pastulan mo ring kakung tupa." Katlung ukdu i Jesus ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" I Pedro kanita melungkut ya uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang keya, "Kaluguran mu ko?" Nganang mekibat kaya, "Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka." I Jesus ngana keya, "Pakanan mo ring kakung tupa. Sasabian ku ing tutu keka, inyang anak ka pa mu maralas meng bibitbit king awakan mu ing kekang sintas, at minta ka nukarin ka man bisang munta. Dapot potang tumua na ka, iyagpa mo ring gamat mu, at aliwa yang tau ing mamidbid keka, at idala na ka king lugal a e mu buring puntalan." King pamagsalita nang iti i Jesus pawaga na nung nanu waring kamatayan ing ikamate nang Pedro para paligayan ne ing Dios. At kaybat na nita, sinabi nang Jesus keya, "Tuki ka kanaku." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malisangan a gatpanapun pu kekayu ngan. Pepepe ko ngan pu, ne? Kumusta na kayu pu? Mayap. Tita Ofelia, atatandanan me pa ing assignment mu anyang milabasan a Biyernes? April 25. E wari, sinimba kayu pu kanta? Ba, gewa ye pu ing assignment yu. Aro, akalingwan ne yata. Ate Ria. Ate Ria. Gewa meng assignment mu, nyang milabasan a Biyernes. Di ba, sinimba ka kanta? April 25. Atyu ka. Kalinguan do ata. O, Tito Joel. Nukarin, atatandanan mu pa nung nukarin me minunang dinate i Tita Susan? Atatandanan mu pa? Okay. Tito Moy, atatandanan mu pa nung makananu meng peglolo ni Tita Rio? Atatandanan yu pa pu, ne? Atin ku pung ayalben metung a Korean series. O, retang mag-Korean drama ken. Ing pamagat na nitang Korean series, Doctors. E ku pu balu nung ayalben yu ne. Ining kuwentu tungkul ya ketang metung a babaing basagulera, alang pangarap, tulakbul. At kaybat sinese neng apu na. And then eventually, mekulung ya i apu na, mikasakit ya. Full of trust and confidence, she offered herself ketang doktor a manopera kaya. Linub ya king operating room i apu na nitang babai, masalese ya. Pero anyang lumwal ya, mete ya. Uling ating malpractice a milyari during the operation. Ining babaing ayni, anyang mate ya i apu na, ing gewa na, she was totally devastated. Migbalik yang palagi ketang bale matua, a nung nukarin la tinuknang apu na. Palagi lang magbalik karin. Hanggang eventually, after 10 years, meging doktor ya. Anyang maging doktor ya, potang ma-stress ya king pamagobra, at potang ma-stress ya karing kapagobra na, potang dakal ya problemang dadalanan, ing gawa na magbalik ya ketang bale matua kung nukarin la tinuknang aduang apu na. At kaybat munta ya ketang cabinet, ilwal ne itang lunch box nang kule pink, ampo pa retang kayang chopstick, at kaybat o reta ring kakaulan na, o reta ring parati nang lalawen. Ing palagi nang sasabian nitang babaing ayta ngana, "I always go back to this place to fuel and to boost my fighting spirit, to have courage to boost and even fuel my fighting spirit. Bang kanita mikasikanan kung lub pasibayu." Magbalik ya ketang lugal a nung nukarin ya minunang mengarap, nung nukarin ya minunang mig-umpisang mekaramdam lugud, at magbalik ya nung nukarin sinabi na datang ing aldo, maging doktor ya. And that is the very reason why I asked you, balu yu pa pu nung nukarin me minunang dinate, nung makananu meng peglolon, o nung nukarin kayu minunang mengarap, nung nukarin kayu kinyak, nung nukarin ka mipasar board exam, nung kapilan me abalu ing maging lisensyado ka, because that will give you always a reality na ma-boost yang pasibayu itang kekang fighting spirit. Mikakumpiyansa kang pasibayu. Ma-inspired ka. And you will have courage to continue once again your journey, going back to where you started. King kekatamung ebanghelyo ngeni, atin atlu, mapipitna ya king atlung paralan ing pamipakit na ning Ginu tamung Jesucristo. Uling ing Ginu at ing kontekstu atyu king Galilea, at ing Ginu atyu ya king pangpang. I Pedro atyu ya king dagat-dagatan na ning Tiberias, king Galilea, manasan kayabe ring anak nang Zebedeo, i Santiago ampo i Juan, i Natanael. Ing Ginu anyang akit ne i Pedro ala yang akuang asan, at kaybat ngana, ibaldug me king banda mung wanan. Ngana ning kekatamung meyangu bie Santo Papa Francisco, The Lord wanted to take him back to that first afternoon when he found his brother Andrew, then encountered Peter and told him, "We have found the Messiah." I Pedro kanu binalik ne ning Ginu king Galilea, ban paganakan nang pasibayu nung makananu yang mig-umpisa. E wari king Galilea, karin ya mitmung sikanan ampong sigasig tutuking alang patanat i Pedro king Ginu. E wari i Pedro karin na sinabi, "Ah, ika kanu ing Kristo, ing Anak na ning Dios a mebie, you are the Messiah, the Son of the living God." Ninu kanu yaku? Ika ing Messiah. Ginu, tuki ku keka nukarin ka man munta. Ginu, misan mu idaun ke ing bie ku para keka. Full of courage, full of confidence. O ini i Pedro, anyang bayu ne ilingad ing Ginu tamung Jesucristo. At king katlung Domingo na ning pamanyubling mebie, o yan ing Ginu, babalik ne i Pedro nung nukarin ya mig-umpisa. Bakit? Uling anggang ngeni ing alagad a ini maina ya lub, marine ya, mikakunu ya, e ya bisang lumapit king Ginu, uling tatakut ya, uling e na balu nung pagkatiwalan ne pang pasibayu kaybat na ning gewa na. Pero in his surprise, o ini ing Ginu tamung Jesucristo, kukutnan neng pasibayu, "Pedro, kaluguran mu ku?" "Opu, Ginu, kaluguran da ka." "Pedro, kaluguran mu ku?" "Opu, Ginu, kaluguran da ka." "Pedro, kaluguran mu ku?" "Ginu, balu mu ing sabla-sabla, balu mu ing kaluguran da ka." Jesus is actually giving him three chances to atone his triple denial. Ita kanung atlung pamangutang na ning Ginu tamu kang Pedro, "Kaluguran mu ku?" Yapin ya ing kapamayaran ketang atlung beses a liningad ne ampo pang likuan, anyang ume deng pasakitan, paten, at ipaku anggana king kamatayan. Pero ing Ginu ngeni, kabang babalik ne i Pedro ketang lugar a nung nukarin ya mag-umpisa, papaganakan na mu naman kaya that once upon a time, Peter is the courageous disciple of the Lord. That Peter, you are rock. At king batung a ini italakad ke ing kekung iglesia. E wari i Pedro yang peniwala na king susi na ning banua? E wari i Pedro mu naman ing pituki-tuki na nukarin ya man munta? O reni ring pamakitagun a papaganakan na ning Ginu tamung sinubling mebie king Ginu. A nung nukarin magpanumbalik ketang sigasig, ketang fighting spirit a mewala, pauli na ning dine ampong takut na king Ginu. And this gospel is reminding Peter that time will come, he will be the first bishop of Rome, to be the vicar of Christ on earth, the keykeeper of the gate of heaven. Anya pin, pakanan mu la, sesen mu la, lingapan mu la ding tupa ku, because eventually, you will become the fisher of men. Maging magliligo ka karing tau. And the very message of today's gospel is very simple. Like Peter, let us once again go back to the place where we started. And as we go back, let us boost and even fuel our fighting spirit. Pasiknangan tayang pasibayu ing lub tamu, Ibalik ing sigasig. Ibalik ing inspirasyun. Bang kanita, asundu ing misyun tamu. E wari makanyan ing milyari kang Pedro, king mumunang pamamasa, anyang pikasaman da no ring matas a pari, anyang pikasaman da na la uling sasabian da babaliktaran da ing milyari. At ngeni ring matas a pari, ilang pikakasaman da ring tau. Peter was able to courageously face these difficulties, these struggles, these adversities, because he was fueled by Jesus. Let us allow ourselves to be fueled and to be boosted by the risen Lord. Palablab tamung pasibayu itang fighting spirit a mewala pauli da ring miyaliwang kapagsubukan a dadalanan tamu. E ka mapapansin, mililele ka, you feel unappreciated, e da ka pagkatiwalan, lalautan da ka ring kakaluguran, dakal problema king pamilya, e mu kasabi ring kekang kapag-obra. Let us not lose our fighting spirit. And let us draw inspiration to the place where we started. Ibalik taya ing sarili king lugal a penumpisan nung nukarin minunang linugud, minunang mengarap, minunang sinubuk, minunang menasakit, at nung nukarin minunang migtagumpe king bie. Because through these instances, our fighting spirit will be fueled once again. Dinan da ko pung assignment pasibayu. E yu ne pu kakalingwan, ne? Pota pung atin kayung time, o kaya ating oras, munta kayu nung nukarin meminunang dinate ing asawa mu, nung nukarin meminunang a-receive itang board passer ka, nung nukarin ko minunang mikilala ning jowa mu, nung nukarin ka mengadi at sinabi king sarili, "Magbayu na ku at mangarap pasibayu." Magbalik tamu karetang lugal, bang kanita, magbalik mu naman king panimanman tamu ing sablang sangkan, obat gagawan tamu ing bage-bage king kasalukuyan. Let us allow the risen Lord to boost and fuel our fighting spirit once again. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangpatawad da ring kasalanan, king pangsubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ning Ginu tamung sinubling mebie, ban para kekatamu ing pangasubling mie, mangabaldugan bayung pamibiebie king kasalpantayanan at kapanaligan king maragul nang pakalulu ampon lugud. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para king Indu tamung banal a kapulungan, ban i Jesus, paralan ne karing kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin mi. Para karing sablang opisyal ning balen, ban i Jesus, Itubud ne karela ing Espiritu ning hustisya at katutuan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing kaladua king purgatoryo, ban king kapamilatan ning pamaitas na banua, ing Ginu tairan na lang iuli king ligaya banua. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para karing sasamba king tune Dios, balang misasanmetung king lugud ampong pamikakapatad, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Ginu, mananu na sanang mirakayanan kaming parati king kekang pamanyubling mebie. Ban kanita mipasiknangan kami kapilubluban karing sablang pagdalanan mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la ring yayain na keka ning banal a kapulungan mung magsaya. Ban ikaming dininan mung dalan king anti kaniting tula, kamtan mi ing alang anggang ligayang bubungan na ning pangasubli nang mebie Kristo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunwan dinaun ing sarili na para kekami, at pampamilatan na kaming alang patna king arapan mu, bista man midaun ya king sakrifisyu. Dapot ngeni ing Korderong miyain king krus mabie ya kapilan man, at e ne mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la, anti mu rin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne at dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, at keni inaus mung mitipun kaniting maligayang aldo ning pangasubli nang mebie ning Kristong Ginu king keyang tutung katawan. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Florentino at Pasiano ding obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun, ban makisanmetung kaniting pamidaun sakrifisyu king Eukaristia. Ganakan me ing kekang malukang talasuyu keti king yatu, i Papa Francisco, a inutus mung makona keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku ya ing babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa mi, lingusan meng mipnung lugud ining balayan mu, at ding sablang birian mung mibayu sikanan kareting banal a misteryo. Pagkaluban mu la sanang mipaligayan alang kapupusan king panyatang ning pangasubling mie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu gampanan taya ing pamidaun sampaga at pamiparangal king Indung Virgen Maria. Let us allow the risen Lord to boost and fuel our fighting spirit by going back to the place where we started. Kekayu ngan pu sablang tinagun at mekisan metung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.